Okay, welcome everybody. ס'איז געשען דאנערשטאג איז געשען א שטיקל flop אז די די only די video went און די recording נישט. אה. So בעצם ווען איך די ערשטע second איך האב עס געהערט I felt bad but then I felt I was very happy because I כ'האב באקומען מיין ווייב באקומען א טעקסט פון איינעם וואס ער האט געזאגט ער הערט עס אויס יעדן טאג אויף וועג צו ישיבה יענער איז א שטיקל ראש ישיבה. So I felt very good that איינער זאגט כאטש, ווייס ער טאקע הערט אויס אבער ער זאגט כאטש אז ער הערט אויס, so we have someone online also. אה, יא, א גרויסע שכח. שוין, איז ווי מ'האט געהאלטן אזוי, מ'האט געהאלטן אינמיטן די, קענסט קומען, מ'האלט משנה ברורה דרשי. Okay. מ'האלט אינמיטן אזוי, מ'האלט אינמיטן דא סעיף ד'. סעיף ד' האט מען גערעדט, לאמיר אנהייבן פון אנהייב די מחבר, און דעם אפשר ביי סעיף ה' וועט מען צוריק גיין א משהו מסביר זיין אביסל וואס יענער האט אויסגעלאזט פון פריער. זאגט די הייליגע סעיף ד', שמן זית איז אם שתוי כמו שהיא, אויב מען טרינקט עס אזוי ווי ס'איז יעצט, איז אינו מברך עליו כלל משום דאיכא מזיק, שמן זית איז מזיק, מען האט געזען אז ס'דא היינט וואס זאגן אז היינט איז שוין נישט מזיק, מען האט מיט די דא stuff אז ס'זאל נישט מזיק זיין אליינס, אפשר וועט זיין די זעלבע ברכה אדער נישט, אבער דאכט זיך כ'האב געזען דא פון די בית שבט הלוי אז ס'בלייבט די זעלבע פראבלעם, מ'דארף נאך אלץ חושש זיין. רבי אהרן טענה'ט אז מענטשן טאקע טרינקען היינט שמן און ס'איז נישט מזיק. So if not וואלט איך אפשר אויב די מצב אויב ס'איז טאקע הונדערט פראצענט אזוי איז גערעכט אבער ער לייגט צו א סברה אז היינט רוב שמן אזוי ווי האניג וואס ער איז די גרויסע מבין אין דעם ווייסט אז די פאקט איז אז these two stuff are זייער אויסגעמישטע זאכן ממילא קען זיין וועגן דעם קען מען היינט טרינקען אליינס. נישט מזיק? שמן און olive oil זענען אויסגעמישט? איך האב שוין געזען מענטשן טרינקען olive oil. איך האב אויך געזען. איך האב א שוואגער טרינקט olive oil. ס'איז interesting because די, איך ווייס נישט, קען דאס א לאנגע מעשה, די everybody know די ראחמיסטריווקער רבי פון בארא פארק זכרונו לברכה, ער זאגט אלס יונגעל האט ער זיין רבי האט געזאגט אז מ'טרינקט שמן זית ווערט מען קלוג, he came home took a whole cup of שמן זית, ער איז געווארן קראנק, he was ממש serious sick, יא, כמעט געווען אויף יענע וועלט. קיצור, שוין, איז געווארן בעסער, אדער אדער מ'האט מער אויסגעמישט, איינע פון די צוויי. שוין, ואם אכלו עם פת, so אויב ער עסט עס, דאס שטייט אזוי, אויב ער עסט עס מיט אליינס, איז מזיק, איז א פראבלעם. אם אכלו עם פת, אז מ'עסט עס צוזאמען מיט ברויט, דעמאלטס איז שוין נישט מזיק, מברך עליהם, מברך עלי' דפת עיקר, איז אינו מברך, מאכט נישט קיין ברכה אויף די שמן, ווייל דעמאלטס איז פת עיקר, מברך על עיקר פותר את הטפלה, איז דא האט מען געהאלטן דאנערשטאג. So אויב מען עסט פת, איז די פת עיקר, און דאס האט מען געהאט געזען, פארשטייט זיך ס'ווענדט זיך אויב זיין, אויב ער עסט עס די פת ווייל ער וויל עסן פת אויכעט, ווייל ער וויל ער טראכט אפילו נאר אויכעט צו ווערן אביסל זאט, אזוי שער הציון שמועסט אויס, any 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 צד ער וויל אויכעט די ברויט מאכט ער די ברויט און ס'פטר'ט די שמן. אבער אויב ער וויל נאר די שמן און ער עסט נאר די ברויט ווייל ווייל ס'איז מזיק, צו אפהיטן פון פון ווערן ניזוק, מאכט ער יא א העץ אויף די שמן. יא, שמן ווערט העץ. און מ'האט געהאט אויסגעשמועסט אז ס'שטייט דא אז די משנה ברורה זאגט אז ס'איז מזיק און די זיין ער האט בכלל נישט קיין הנאה פון דעם, זיין מויל האט נישט קיין בכלל נישט קיין הנאה ווייל ס'דא זאכן וואס א מענטש עסט אפילו ס'איז מזיק ווי למשל א מענטש עסט א מענטש איז diabetes און ער עסט צוקער אדער any אנדערע זאך די דאקטער tells אים he's not allowed to eat because it's dangerous for him ער גייט און ער עסט עס יא עט ער יא מאכן א ברכה וויבאלד ס'איז זיין מויל האט הנאה האט הנאת גרונו ממילא א ברכה צו מאכן א נאך ברכה האט מען געהאט געזען אז ס'דא רבי אלישיב האלט אז א נאך ברכה מאכט מען נישט. Makes you feel very bad if you think about it, אביסל דו טארסט נישט עסן, רבי אשר האלט נישט מאכן נאך ברכה, you feel עפעס אזא שטיקל שייגעץ, שוין, ואם שתאו מעורב, אויב דא האט מען געהאלטן אזוי, אויב ער טרינקט עס אויסגעמישט, איז דאס א גרויסע גרויסע סוגיא, people that learn גמרא מסתמא געדענקען עס זייער גוט, ס'הייסט א ניגרון, ס'הייסט מ'פרעגט עס טרינקט צוזאמען מיט סילקע, סילקע איז בארשט. כ'מיין אזוי איז דא וואס זאגן אז ס'מיינט בארשט. יא, אבער דא רעדט מען פון א געקאכטע בארשט, דו נעמסט געקאכטע בארשט און דו מישט עס אויס צוזאמען מיט שמן, אזוי פלעגט מען טרינקען. איז די דעמאלטס אה איז איינער מזיק, אדרבה הוא מועיל לגרון ס'העלפט פאר די האלז, אם הוא חושש בגרונו אויב האט א פראבלעם מיט זיין האלז, איז הוה ליה שמן עיקר, ומברך בורא פרי העץ, מאכט מען דעמאלטס די ברכה אויף די שמן, און מאכט א בורא פרי העץ, אם אינו מתכוון לרפואה אלא לאכילה, ער וויל עס עסן, האט ליב אניגרון, איז הוה ליה אניגרון עיקר ואינו מברך אלא על האניגרון שהכל, מען מאכט א ברכה אויף די אניגרון מאכט מען א שהכל. זאגט משנה ברורה סעיף קטן ל', ומאי סילקא, והוא הדין אם עירבו עם איזה שאר משקה, בענין שנהנה מהשמן על ידי זה ואינו מזיקו, ער וויל די מעין איז די שמן, איז הבל ה שמן עיקר, די מרכך און מרפא את הגרון, זיין עיקר דעת איז דא אויף די שמן אז ס'העלפט זיין האלז, ואף על גב דהניגרון מרובה על השמן, אפילו די ניגרון, דאס בארשט let's say איז מער, דלא זאל בשר רוב המשקה, אלא כל דבר שעיקר כוונתו היא עיקר היא עיקר לענין הברכה, והשני נפטר בברכתו, וואס איז די עיקר וואס ער וויל, ממילא דא זיין עיקר איז פאר די שמן, זיין פאר זיין רפואה פאר זיין האלז, ממילא מאכט ער א ברכה. מברך עליו בורא פרי העץ, מען מאכט א בורא פרי העץ שטייט דא אויב די שמן איז די עיקר, לאחריו מעין שלש אם שתה כשיר אויב ער האט געטרינקען גענוג כשיר. It's a very good שאלה. איז די די ברענגען דא די כף החיים האלט אז ס'מיינט שמן אן צו פון אנדערע מכשיר. דאס הייסט די ווילסט מאכן העץ מוזטו מאכן גענוג פון די העץ דארף זיין. פארשטייט זיך אין די שיעור אין די שיעור כדי שתיית ווי סאך ס'גייט let's say כ'ווייס נישט. יא. אבער יא די שתי יא. מ'גייט ס'קען זיין א שיעור קען maybe די שיעור איז even longer but מ'מאכט usually אזוי ווי דו זאגסט אפילו א קליינע זייער קליינע שיעור. זאגט די הייליגע משנה ברורה ווייטער ל' ג', אניגרון עיקר, איז געשטאנען דא אז אויב ער האט נישט פאר רפואה, ער וויל ער וויל א טרינק, איז די ניגרון עיקר. ס'איז דא גייט זיין א מחלוקת אזוי, ווען איך זאג די ניגרון עיקר, איז די מחלוקת גייט ער ברענגען די טז מגן אברהם, דארף זיין רוב אניגרון אדער נישט. און משמע דברי הטז, דמיירי שמאי סילקא הם הרוב לגבי שמן, איך האב רוב בארשט, געקאכטע בארשט, און איך האב שמן א מיעוט, דעמאלטס לפיכך השמן נפטר לו, אבל המגן אברהם כתב אפילו באניגרון מיעוט, נמי אניגרון עיקר, אויב די main איז די, אפילו די מיג, אויב די עיקר האב איך דא אויף די אניגרון, אפילו ס'איז נישט די רוב, מאך איך די ברכה אויף די טפל. כל שאין לו רפואה אלא לאכול, איז מברך אניגרון און פוטר את השמן. דאס הייסט, און ס'זעט מיך אויס, כ'האב געקוקט אין די רב וואס ער פסק'נט, ס'זעט מיך אויס אז ער פסק'נט מער אזוי ווי די מגן אברהם, אז ער האלט אז מ'דארף מאכן א שהכל, אויב איך האב עס גוט פארשטאנען. שהכל איז געשטאנען דא אין די מחבר אזוי, אז אויב די עיקר איז אויף די אניגרון, איז מאכט מען א שהכל, כך כתב הרמב ם שם, וכן מוכח בתלמידי רבינו יונה, והמגן אברהם תמה, די מגן אברהם איז מתמי' האט א קשיא, פארוואס מביא לקמן צום רשעי די ברכת מי השלקות, מי השלקות מיינט געקאכטע פירות, א מענטש נעמט פירות אדער ירק, ירקות איז very נוגע, right? מ'גייט רעדן פון soups דארט, א מענטש האט soups, דו נעמסט א האדמה, דו לייגסט אריין אין א soup און דו קאכסט עס אויף, וואס מאכסטו די ברכה אויף די אויף די אויף די soup? So מ'גייט רעדן אפשר דעמאלטס מער פרטיות'דיגע what you do with it, הא? יא. איז אויב פשטות בעת די הלכה דארט איז אז געקאכטע vegetable soup דארף מען מאכן בורא פרי האדמה. יעצט איז דא מענטשן וואס מאכן אמאל שהכל, now מ'דארף וויסן פארוואס ווען ווי, we'll go into more details then, but פשטות if you grind it maybe איז דא וואס האלטן אז מ'זעהט עס נישט, דא וואס גייען האלטן אז ס'איז אביסל אנדערש, but if you see it, pieces of vegetable soup איז נישט קיין שאלה דעמאלס איז קלאר אז מ'מאכט האדמה אפילו אויב דו טרינקסט נאר די soup אליין. יא, ס'הייסט ס'דא אמאל א מענטש, א קינד האט נישט ליב דאס. א chicken soup לייגט אריין carrots מיט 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 squash און די אלע זאכן איז וואס? אבער די דאס די ווייל chicken האט מער די חשיבות זאגן זיי ווייל ס'איז די ווייל ס'איז די פלייש. But ס'קען זיין א מענטש וועט גיין עסן דעמאלטס נאר דאס separately maybe it's gonna be different. But ביי א normal vegetable soup נאר דארף מאכן ס'איז דא אסאך וואס מאכן אזוי ווי דו זאגסט ווען it's really grinded איז דא יא וואס right right A lot of people have barley and potato soup אזא mixed together והגר"א מיישבוי הגר"א מיישבוי ס'הייסט ער וואס איז זיין קשיא? קשיא איז דארט זאגסטו מיך קאך אפ א האדמה ווערט אלעס האדמה, right? און דו זאגסט מיר איך קאך אפ בארשט, right? וועגן דעם האב איך אויסגעשמועסט אז ס'איז א אפגעקאכטע בארשט, איך האב א אפגעקאכטע בארשט, זאגסטו מיך איך מאך דא א שהכל שטייט דא. איז והגר"א מיישבוי, דהכא שמתקנא לשתיה הרי היא כמשקה ברכתו שהכל. ס'איז א very big חידוש. ער טענה'ט, דער גר"א טענה'ט, און איז אויפגעבויט פון א פון א גמרא, אז די ווען ווען איך מאך די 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 ווען איך קאך עס אפ צו מאכן פון דעם א טרינק, that's my that's my מחשבה, דאס וואס איך טראכט, נישט צו מאכן א עסן, עסן מיט א לעפל צו whatever איט איז, מאך עס פאר א טרינק, מאכט מען אויף דעם א שהכל, און it's a very big חידוש ווייל עס זעט אויס אזוי ווי דער משנה ברורה ממש ברענגט אראפ כאילו אז דאס איז די זאך. ווייל פשט די מגן אברהם האלט נישט פון דעם, ס'איז דא אנדערע תירוצים וואס מענטשן וואס אסאך ענטפערן, ס'איז דא ענטפערן מיט א אנדערע סברה מיט א ראש, אז די ראש האלט א חידוש אז אויב מען נעמט ארויס די ירקות גלייך און מען ווארפט עס אוועק עט האבן די וואסער א אנדערע דין. קיצור, אבער דא וואס די דין איז. נאך again again, what you do? Right, א orange. Right. Right, מאכט מען נישט קיין שהכל. Right. Grapes און grape juice. ס'איז אויך א שהכל. עס איז א גרויסע חידוש, א מענטש בעצם ער וויל עס צוגלייכן אזוי ווי ביר, יא, וואס איז ביר? ביר איז געמאכט פון גערשטן, ווייל איך מאך עס פאר א טרינק גלייך, האט עס א שהכל, בעצם וואלט געדארפט זיין אפשר א מזונות אור whatever ביר בארשט שעורים איז, right? צו ס'איז צומאלן צו ס'איז נישט צומאלן, בקיצור whatever די וואלט די זאך איז, דא די דין איז ניין, ער זאגט ווייל אויב איך מאך עס גלייך פאר א טרינק האט עס א אנדערע דין. היי, ס'דא אמאל דער'ס געוויסע type of of soups that people make, יעדער מאכט עס פאר אנדערע טעם, למשל דער וואס עפעס א זאך אין טשעבין אין ישיבה, דער וואס עפעס א געוויסע fruit thing that they מ'פלעגט עס מאכן, כ'ווייס דארט כ'ווייס נישט פונקטליך דארט די דארט ווייל אפשר די די וואס האבן עס געמאכט האבן עס געמאכט פאר איין זאך אבער די די עולם האט נישט געווען אינטערעסירט אין די גאנצע די גאנצע עסן, מ'פלעגט נאר ארויס נעמען די טרינק, די עולם פלעגט ארויס נעמען די די water פון די די דזשוס, די געקאכטע דזשוס, און מ'פלעגט עס טרינקען. זיי מער אויף וואט וואס איט, forget וואס א purple, ס'איז אויסגעזען purple, די עולם האט עס ליב געהאט. בקיצור אויב מען מאכט עס דווקא פאר יענץ און נישט פאר דאס, כאילו ס'וואלט זיך געוואנדן לויט דעם וואס וואס דו מאכסט די זעלבע זאך וואס דו מאכסט עס פאר. שוין, היי. זאגט די הייליגע מחבר, היי, שקדים המרים שהם קטנים מברכין בורא פרי העץ גדולים ולא כלום. אויב ס'איז קליין, די קליינע, די קליינע, right? So בעצם, מ'האט שוין געהאט גערעדט פון דעם דאנערשטאג. So די זאך איז אזוי, ס'איז דא צוויי מיני שקדים, ס'איז דא שקדים המרים, דא ביטערע, און ס'איז דא געשמאקע, די מתוקים ones, די good ones. אונזער שקדים וואס מ'האט דא, דאס איז די almonds, יא? דאס איז די גוטע, געשמאקע. ס'איז געווען מענטשן וואס האבן געהאט, וואס האבן געגעסן די מרים, דאס איז געווען די ביטערע. די ביטערע, ווען ס'איז קליין, איז די עיקר וואס מ'עסט איז די קליפה, די שאלאכץ ארום דעם. און די דין איז, ווען ס'איז קטנים מברך עליהם בורא פרי העץ, ווייל דאס איז דער חלק איז זיס און ס'איז גוט, און that's די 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 שפיץ פון די פירות וואס מען זוכט פארפלאנצט עס איין די קליינע, דאס צו עסן ווען ס'איז קליין אפילו ס'איז אביסל ביטער, ווייל דעמאלטס האב איך א קליפה וואס די קליפה איז יא זיס. גדולים, אויב ס'איז גרויסע, גרויס, ס'הייסט די די ביטערע one, type, ווען ס'איז גרויס, ולא כלום, פארוואס דעמאלטס איז עס מזיק? די זיקה מזיק, וטעמא דמילתא, דכשהם קטנים, עיקר אכילתן היא הקליפה, ווען ס'איז קליין איז די עיקר די קליפה ואינם מרין, דעמאלטס איז עס געשמאק, כשהם גדולים די ביטערע type, ווען ס'איז גרויס, עיקר אכילתן מה שבפנים, והוא מר. ואם מותקן על ידי אור, אויב די גרויסע האט מען מתקן געווען דורך אור, דורך די, יא, די roasted it some type of way, אדער דבר אחר, מ'האט אריינגעלייגט האניג אדער any any תבלין צו מאכן געשמאק, איז מברך עליהם בורא פרי העץ. כ'האב פשוט געהערט ווי איינער לערנט אנדערש די די לעצטע זאך, ער האט עס געלערנט אויף די קליינע, ניין ס'מיינט נישט די קליינע, ס'מיינט די גרויסע, אויב איך נעם די גרויסע, בעצם אפילו עס איז, אפילו עס איז יעצט איז עס ביטער, אויב איך האב עס געמאכט גוט איז גוט, פארוואס? וויבאלד ס'איז שוין אנגעקומען צו די פירות נאך אפילו it passed it even went more, מילא הייסט עס נאך די פירות. זאגט די הייליגע משנה ברורה, ל' ה' מברך עליהם בורא פרי העץ, ואף על גב דמתוקן בקטנים ואינו מברך אלא שהכל, כלקמן בסימן ר"ד, שאני התם דכגון גמר פירא, בוודאי לא נטעו להו אדעתא לאכלם קודם שיתבשלו, מה שאין כן הכא דבגדלם לא יהו ראויים כלל לאכילה, מה שאין כן דא ווען ס'איז גרויס איז נישט גוט, איז נטעי שבת אדעתא למיכל בקטנותם, right? זה גמר פירא שלהם, ס'איז א מסביר די נפקא מינה וואס מ'האט גערעדט, אז די גרויסע געשמאקן וואס אונז האבן נארמאל, מאכט מען א שהכל ווען ס'איז קליין, פארוואס? ווייל מ'פלאנצט עס נישט איין צו עסן ווען ס'איז קליין, מ'פלאנצט איין די עיקר ווען ס'איז גרויס, ווייל דעמאלטס איז א געשמאקע פירא, ואם מותקן, איז געשטאנען דא אויב איך האב גרויסע גרויסע פון די ביטערע, ס'הייסט כ'האב א ביטערע one וואס איז שוין גרויס יעצט יעצט איז עס נישט געשמאק, איז אויב כ'האב עס מתקן געווען איז גוט, דכיון שנשתנה מעלתו, על ידי מתקן האור הוה ליה כשאר פירות שאין ראויין לאכול חיים, ונתבשלו מברך עליהם מבושלים בורא פרי העץ כלהלן סעיף י"ב, I mean אזוי ווי any אנדערע פירות למשל א potato, וואס א potato ווילאנג ס'איז. נישט געקאכט קען מען עס נישט עסן, it's a nothing, it's a not even a שהכל, קענסט נישט מאכן א ברכה אויף דעם, איז ווען דו קאכסט עס איז עס גוט, איז דא אויך, קאכסט עס איז גוט, מברך בורא פרי העץ, ווען כ'האב עס געמאכט בעסער מיט עפעס אנדערש, והוא הדין שאר מיני פירות, שהן חמוצן ומרים ואינן ראויים לאכילה כלל, any פירות וואס מ'איז שווער צו עסן אזוי, און מסכן אויב בישלן, שמברך עליהם בורא פרי העץ, דהלא באמת פרי הוא, אלא אינו ראוי לאכילה כך לכך לכך מהנה משיג. יעדע זאך וואס איז די זעלבע מין דרגה, אז בעצם שוין אנגעקומען צו די פירות, נאר ס'איז ס'פעלט און ס'איז נאכנישט ראוי צו עסן, איז אויב מ'איז מתקן איז עס גוט. let's finish one more סעיף און then אפשר מארגן צוריק גיין צו אפאר קליינע זאכן אפשר למעשה וואס איז maybe נוגע אביסל. maybe אסאך זאכן איז נאר נוגע טו בשבט ווען מענטשן טוען weird stuff. יא מענטשן נעמען איך ווייס lemon lemon שאלאכץ טונקט עס איין מיט מיט אין chocolate פון וואס פאר א ברכה מאכסטו אויף דעמאלטס אדער? יא that's what I'm saying so that's some stuff only נוגע און only די איינצעלע צייט but מ'דארף אויך וויסן דעמאלטס. orange איז איין זאך, ס'דא וואס peels, peels איז בעצם nothing, peels איז even worse. צלף, so צלף איז, פירוש צלף מין אילן, so איינער האט מיר געזאגט אז די בוים וואס וואקסט אויפן כותל איז די צלף, איז א צלף בוים. I don't know. דאס איז דא א עסן called caper berry? איך מיין אז עס איז אפשר hearts of palm אפשר, וואס מאכט מען מיט hearts of palm? hearts of palm איז די heart פון די palm tree. אה. זעט אויס אזוי, ניין? ס'איז עפעס א צלף, יא, ס'האט תמרים, כ'בין נישט קיין מיין איך palms, דאס איז עפעס א caper berry וואס איז למעשה מיין איך, I'm not sure וועלכע פירות ס'איז דא, איינע פון די זאכן הייסט caper berry, איז they they pickle it, ניין? כ'מיין מ'קען עס קויפן אין א jar היינט. לאמיר זעהן, צלף, פירוש, צלף מין אילן שעלין שלו ראויים לאכילה, ויש בעלין כמין תמרים. so דאס דאס איז דא דריי מין דריי חלקים וואס מ'קען עסן ביי די ביי די ביי די בוים. מ'קען עסן די חלק די פירא אליין פון די בוים, נאכדעם קען מען עסן די די בלעטלעך, און נאכדעם קען מען אויך עסן פון די די תמרים. ס'הייסט ס'איז דא תמרים קליינע אזוי ווי טייטלעך לעבן די בלעטלעך. דאס מיט די בלעטלעך האט איין דין, און די עסן אליין האט א צווייטע דין. לאמיר זען. פירוש, צלף, מין אילן, שעלין שלו ראויים לאכילה ויש בעליו כמין תמרים. די עלן, די בלעטלעך האט לעבן דעם תמרים. אביונות היא הפרי מהצלף, די אביונות איז די פירא אליין פון די בוים, וקפריסין היא קליפה שסביב הפרי. כקליפת אגוזים. so ס'איז דא די אלע פירות, איז די דין אזוי, על העלין ועל תמרות ועל הקפריסין, די דריי זאכן איז בורא פרי האדמה, because it's a secondary, it's not די primary fruit פון די זאך, ווייל אביונות, וואס דאס איז די primary, דאס איז די זאך פארוואס מען וויל עס, דאס איז די בעסטע part פון דעם איז, שהם עיקר הפרי, איז בורא פרי העץ. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן ל"ח, על העלין ועל התמרות, שאינם חשובים להיקרא פרי העץ, ועל הקפריסין, משום דאין עיקר הפרי. מכל מקום בדיעבד אם בירך על הקפריסין בורא פרי העץ, אויב א מענטש האט געמאכט אויף די קפריסין בורא פרי העץ, יצא. so דא איז אביסל, זעט מען אויך אביסל דעם דין, יא, א זאך וואס קומט פון א בוים, for some reason איז געווארן שוואכער, איז אסאך מאל איז די דין איז אז אויב מען מאכט בדיעבד א בורא פרי העץ איז מען יוצא. און קליפת פאמעראנצן, וואס דאס איז orange peels, שטגנן בדבש, יש דעות באחרונים אם לברך שהכל, או פרי העץ, או פרי האדמה, ס'דא דריי שיטות, ועל כן יש לברך עליהם שהכל, מאכט מען אויף דעם שהכל, בדיעבד אם בירך בורא בירך פרי העץ או פרי האדמה, יצא. right. יא. okay, מיר ענדיגן דא היינט. א גרויסע שכוח.